Rongbongkha Tatawar Krong Plialong Karlitang Raidang Ingti Akomlin Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Kang Pupon Lakhain Koi Singhason Constituency ke Palot di Sobayalong All Singhason Teang Cluster Pen Party Pe Ponsi Kijutsi Aparman Iconic Week Ali Racham Pen Kata London Recho Meli Baptista Mondoli along Dipua Mondoli Keja Atum Retreat as I make Kapadodam Nelly Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kasing Honarat Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jita Birta Norangton Penajita Karlitang Raidang Ingti Akumlin Kang Pupon Lakhain Koira Trok Duar Bagore MSC Constituency ke Parlo Rongbongkha Tatawar Krong Plialong Karlitang Raidang Ingti Akumlin Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Kang Pupon Karlitang Raidang Ingti Komatlo Pelotang Te Raidang Ingti Inut Laki Duar Bagori Ahabaralong MDC Kemandun Cheng Abang Pulo Lasepini Tereni Paikre Hini Bhomti Arni Karlitang Raidang Ingti Aphan Kachikimo Pon Longwerji Aphan Pura Lakhain Koira Thok Duar Bagori MSC Constituency ke Parlo Rongbongkha Tatawar Krong Plialong Karlitang Raidang Ingti Akumlin Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Ing Pupondo Pinpur me Karlitang Raidang Ingti inu Duar Bagori Ahabaralong MDC Keman Chengabang Puan Chotkali Duar Bagori Ahabaralong MDC Phong Thom Aphongan Duar Bagori Ahabaralong MDC Cepaman Pondo Karlitang Raidang Ingti MDC Kecepaman Dun Aningkan Lake Ningkan Pharukre Sirkebra Thokebra Hini Lapen Ningkan Pharukre Sirkebra Thokebra Thok Aningkan An Duar Bagori Ahabaralong MDC Cepaman Pondo Karlitang Raidang Ingti Mahang ke Teka Ningkan Lake Ningkan Pharukre Sirkebra Kre Troksi Arkoya Chiklo Niphai Ingkoira Trok Arnisi Mahang Teklo Lapen Puthot Alangli Arong Kachewoi Aningkan Lake Ningkan Pharukre Sirkebra Troksi Kebra Pho Aningkan There Niphai Pho Arnisi Arong Achewoi Lason si Karlitang Raidang Ingti lake inut Rara Sai Klembang Phu Lapen Kayanok Be Binong Pu Chinisi Raidang Ingti Akumlin Pidi Tim Karbenglong Asong Japo Mare Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Dang Lok Arya Sangho Tum Lapen Anparta Duar Bagori Ahabar MSC Richard Tokbia Tum Chetong Donsi Mesen Pen Labang So Asai Pachun Pon Pamelo Lasuk tiara bangke ni di matlam alang di Karbi khai phansing konflik lapen alang li Karbi kumta si khai kang thim metheng pendeng support na cheklok ulam temon joglin umat alang break nang darang alang li dual bogre konsensi pen kita ini lo election itu alang li khai chen bang lasi Karbi yang long arah dapat Karbi khai pengaruh lasi alang lipan isiat mimpi cukup kontak Karbi untuk masuk pendang lokal lebih sibuk sebagai jalan kan di polo lokal tapi di sia sayang dengan kedak yes host pindah ke lapen dia mereka sayang dengan topik langkah malah dola maralong Luar penceng blok, sibis blok ta rock, dulu ketang-ketang. Lahai pilih-pilih kasayang ding topik lah. Nah teman-teman Raidang Ingti Aphan nahok leklam di pesita kadang Duar Bagori long ke. Alang itu this. Je Raidang Ingti da inut ke klem pamia munit tu sini pensi. Laso kumlin pini dang na kilo lo pen ke pini kan ku por alang dari tumpan di cor parlo. Alang li kaya lamo bangke puhalo nili kacini do na teng pute alang li kecengsi IMC lo ada hal langsung bangke MDC bu na bangke member of district council non bangke MDC bu lasi alang li MDC man det pen alang li keman loge pen alang li lau separate state ke hang bang alang li ceng lo hala surut bangke APSL3 pusi a party gotong lo lasi APSL3 a meaning bangke puhan lo all tribal bills leader conference alang li tumta chini ta hai lo
lapen alang litum hala sud amoto banget lah hello je ilitum tribal atum hala sud sontrok tribal do mizu do khasia jonja tum dolo garo tum dolo dimaso tum dolo lapen karbi tum dolo la jat trok atum chelang pensi tribal jat trok atum chelang si lasu EPSL si botor no lapen ke alang litum 58 59 alom dolo alang litum separate state ke hang cheng aprang ke separate state ke hang cheng si la se litum a separate state ke hang non pen kali 58 59 pen la si alang li son kam nun bom nam bom lo la pen ke Delhi lo atok siar alang li dulu la pen ke la so jong si nang litum approve nang ipute gisumana photo no mata ni litum long do hala so president ba chi tong dam la pen ke prime minister long chi tong dam kacing ki ke jathan dam lai gute approve ni litum long do la ke ni litum ka chi pindak tap bolam kali la pen ke hoito lang litum long ta record do tai la hai record ke long pe je ni sila ki bonai dai lo la si ni litum ning thepar lo la pen ke alang litum ka chipat duk pa na journey si 1969 ahut Assam reorganization ek ahut hala sud chipa passport lo je Mizoram la pen ke khasia jointia la pen ke garo tumhan mage state pidalo article 244 aisa pala tuan pilo api ili tumhan mage la puhalo je karbiang lo la pen ke NC satu mage ke thega sabsu kom chor lang pot mo sita ini si pachelong nang pu la so jitu alang halo so Jawaharlal Nehru si prime minister do bomlang alang li no disi ki piting kamen ke do kok na join nei Karbenglong Chokki Hola Pen Onil San Rongphar report Biswanath Karbi Live Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Lakhain koi Singhason constituency ke parlo diso bayalong all Singhason theang cluster atom partir pe ponsik ki jutsi aparman iconic week kata London Pini thereni phai krehini bhomti arni langsom epi block ke parlo SRLM pen partir pe ponsi Singhason habar diso bayalong theang cluster pen partir pe ponsi ki jutsi aparman iconic week kata London bangso ame kachari pon lake CLF kongchun bang mira tisopi la pen CLF ame pi champa terang pi la pen bangso ame long jibika sakhi rivika rong pi sumitra teron pi basa rong pi debika hanse pi la pen posu sakhi sevali ingti pi krisi sakhi serlin ingti pi sika terang pi atum cherap chitodon si me RD pidonlo bangso ame long alohiaman pen kachitong dun lake block coordinator Angelina Sangma chitong dun si me RD pidonlo Pini bangso me along self help group atum koson pen si kaching thurdun thekji mala pen koson si government pen kelong langji ason an kache palang dun thekji malahi aputhak arsik jit pen che than chimum parupa Pini bangso langsom epi block ke parlo SRLM pen partir pe ponsi Singhason havar disobaya long theang cluster pen partir pe ponsi kijutsi iconic week katalon ame along self help group atuma phan ason jui pathu kache pate paman ponlo bangso kapathu Kachipate lake sonsuri kachibung meki pung pen keteng music chair hei hui sita pathu padupon Sonsuri kachibung kachipate along kecheng sianong e kachapalong pon lake Sangmarli VO mate village organization adun thuanong e lake atur kimi la pen ke thom anong e kachapalong pon lake chingrum village organization atumsi chepalong pon lo lapena ningkan wangta la son thak thaksi omen dei mate iconic week katalon pon bomji pusi CLF ame pi champa terang pi pen ningje pon lapen Singhason angkang pi pen CLF asai hem sita avelanga porsi CLF asai hem nang pivek tha pusi local EM Omor Singh tiso phan kongchun bang mira tiso piahin pen kachuning ri parpo lapen CLF asai hem nang pida prang asonte arms se kurwang thu sita pajir thuji pusi ningje pon Karbenglong man Japan momita timung pe report Biswanath Karbi Live Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Lakhain koira phom nili bemesi constituency ke parlo recho mili baptist mondali along dipua mondali keja atum retreat achai mek ke parodam
Dipu Baptist Mondoli Keja Atum Mate full time staff Aningkan Wangta retreat elong kedam kijui kacelang lapusona jai mek padudam tam lason thak thaksi pininga bangke recho mele Baptist Mondoli alongsi kedamji pupena joksi kedam tang there ni phai kep lapen kei si arni pani ni aparman jai mek hei hui lapen kijui an kimung hei hui ajai mek deng ponno lasolong Dipu Mondoli senior pastor Reverend Dr. Solomon Rongpi lapen achor asupi lapen sangpi Grace Ronghangpi lapenan pata Serdihun English School a principal Rajesh Kro lapen Dipu Baptist Mondoli office staff evangelist atumpen retreat aja mek padodamlo lapanan pata Nasdik Mumbai Maharashtra pen inut ke thek serabang phu mate Dr. Dilip Vakta Chitongdon lapan alangli methang pen kasemar alamarjan ta wansi paklang asai hei huita dengpon alangli ke inut world record warpat alamarjan kaselama banglo lapen labangso alamarjan producer ta alangli methang lapen actor writer ta amethang pen kasemar abang phulo warpat atumoke Darasing atum Ari Asangho atum pen Australia missionary Dr. Graham Staines lapen asupo banghini atum aphan India arlo along gari pen mekai chok lapen mekai chok api Dr. Graham Staines achor Gladys Staines aphan India government pen karju nangli penan lapen nangli sopo banghini aphan meke kai chok apot nangli hin pen kopilo kang sai nangji ke pu karju bonta Gladys Staines ke thak donke neli Darasing aphan dia tanglo alangli kachini ne apotsi la ke klem lo pu lasi hotur aphan chinghonon pu la puson atomo non bonda bamta isi alamarjan dolang puta pachini pon ओके मेरा नाम दिलीप वाघ है और मैं नासिक महाराष्ट्र से आया हूँ और मैंने ऑस्ट्रेलियन मिस्टरी डॉक्टर ग्राहम स्टेन्स के ऊपर मूवी बनाई है और मैं वो मूवी ऐसा छोटा गांव में जाके या बड़ा शहर में जाके हम लोग डिफरेंट जगह ओपन जगह में ये मूवी दिखाता है और मूवी में हम लोग संदेश देता है कि खून का बदला खून नहीं लेने का जिस तरह मिसेस ग्लेडिस स्टेन्स ने मारने वालों को माफ़ कर दिया था वो लोगों को हम लोग बताता है देखो कि बाइबल का वचन के मुताबिक जो चलता है तो वो किस तरह से चलते हैं वो लोग प्रभु उन लोगों को कैसा इस्तेमाल करता है तो ये हम लोग मूवी के बारे में बताता है तो अभी लेडीज चेंज कहाँ पे है क्या लेडीज चेंज कहाँ पे हो अभी मतलब मिस लेडीज चेंज कहाँ रहता है अभी ग्लेडिस स्टेन्स ओके सॉरी ग्लेडिस स्टेन्स अभी ऑस्ट्रेलिया में है अभी क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट बोलता है कि तुम्हारे जान को यहाँ खतरा है इसलिए तुम यहाँ नहीं रहने का तो इसलिए ग्लेडिस स्टेन्स वहाँ से चला गया है अभी वो इंडिया आना चाहता है मगर इंडियन गवर्नमेंट उनको वीज़ा नहीं दे रहा है तो हम सुना था कि आप तो एक डायरेक्टर है और एक प्रोड्यूसर है और आप तो एक्टर भी है ये कितना सच है या कितना झूठ है ये बता सकता है हम ओके झूठ ये है कि मैं डायरेक्टर नहीं हूँ मैं प्रोड्यूसर हूँ प्रोड्यूसर और राइटर हूँ और एक्टर हूँ इसमें छोटा रोल मैंने किया है और बहुत ही अच्छा लगा मुझे वो रोल करके और मैं जब वो एक्टिंग करना चालू करता हूँ तो वो एक्टिंग से सारी दुनिया रोती है वो फिल्म देखने के बाद ऐसा है तो कितना साल लगेगा ये कितना साल लगता है ये फिल्म बनाने एक्चुअली फिल्म बनाने के लिए एक 6 महीने 7 महीने में बन जाता है मगर मुझे ये 16 साल लगा ये फिल्म बनाते क्योंकि जब 2002 में ये फिल्म शूटिंग को शुरुआत किया था तो कुछ कट्टरपंथी आए और उन्होंने ये शूटिंग को बंद कर दिया था तो 10 दिन का शूटिंग हो चुका था 22 लाख का नुकसान मेरा उस समय हुआ फिर से बाद में 8-10 साल रुका फिर से पैसे कमाए फिर से वही किस्सा हो गया 13 लाख का नुकसान फिर से हो गया फिर मैंने बोला अभी यार क्या करने का फिर प्रभु को कहा प्रभु अभी नहीं तो कभी नहीं तो प्रभु ने मेरा साथ दिया और मैं सच कहता हूँ दुनिया की पहली फिल्म है ये Karbi Anglong Choki Hola pen O'Nilson Rongphar report Biswanath Karbi live Tane pini prime time abirta laan pen se kangton eklo Kado we phanta kurwang thula pen domi thakne